Dann legen wir los. Ich begrüße euch zur Medienkonferenz mit unserem Cheftrainer Thierry Seane. Gratuliere ihm und seiner Mannschaft herzlich zur Qualifikation und bitte ein bisschen um die Aufarbeitung von dem heutigen Abend vom Erlebten. Zuerst unglaublich stolz auf die Mannschaft, den Charakter, den sie gezeigt hat, die Mentalität, so wie sich das Spiel entwickelt hat, dass man nochmal zurückkommt. Absolut nicht selbstverständlich, dass man daran glaubt bis zum Schluss, dass man am Schluss sogar noch den Match gewinnen kann. Ein riesiges Kompliment und schlussendlich auch das Ziel vom Weiterkommen erreicht hat. Die andere Gefühlslage vom Trainer ist natürlich auch, dass wir es nicht geschafft haben, unser gewohntes Spiel aufzuziehen, dass unsere fußballerische Leistung nicht das war, was wir uns vorgestellt haben, dass wir irgendwie das ganze Spiel nie richtig drin waren. Ich erkläre mir das wie beim Tennisspielen, wenn du den Matchball hast und das Spiel musst noch beenden und dann noch mal ein bisschen zittriges Handgelenk bekommst. Das bist so kurz vor dem Ziel. Ist allen bewusst, du redest einige Tage über das Ziel auch von außen und irgendwie hat uns die Ruhe, vielleicht auch die Erfahrung, die der ein oder andere Spieler natürlich mitbringt, die wir nicht haben, nicht haben heute, um unseren Spielplan auch unter Druck, unter dem Druck auch durchzuziehen. So erkläre ich mir auch die Leistung, die heute sicherlich nicht das war, was wir uns vorgestellt haben. Besten Dank und jetzt bitte eure Fragen via Mikrofon. Zuerst erste Reihe und dann letzte Reihe. Pardon. Un mot sur le match de votre gardien David von Balmos. Il a vraiment joué son rôle de capitaine quoi, avec ses parades décisives. Es ist en français. Quand il y a des leaders qui ne sont pas là, ça crée un nouveau espace pour de nouveaux joueurs. Von Balmos, c'est un joueur qui, peut-être il y a 2 ans et demi, il n'était pas leader et maintenant il est devenu un leader, capitaine, mais aussi avec la performance et avec son caractère. Et c'est clair, aujourd'hui on a eu de jeunes joueurs sur le terrain que peut-être dans 2-3 années, avec ces matchs comme aujourd'hui, ils seront aussi leaders. C'était une fin de match folle avec le 1-0 de Cluj, le penalty, les cartons rouges. Comment vous l'avez vécu? Bon, on a pris le but. J'ai tout de suite remarqué que l'équipe elle était très excitée. J'ai essayé de calmer un petit peu, qu'il nous restait encore 10 minutes, on aurait encore une occasion. Mais j'ai tout de suite remarqué que les joueurs, ils étaient plus de la labeur de jouer, qui voulaient tout de suite aller avec des longs ballons dans les 16 mètres. On a mis aussi des joueurs un peu de taille, comme Céziger ou Sibache à la fin. Et après, c'est vrai que c'est un peu folle avec tous les cartons rouges, jaunes, penalty, pas penalty. C'était difficile à garder un peu tout sous contrôle. J'ai essayé de rester calme parce qu'il y avait déjà pas mal de nervosität sur le terrain. Nächste Frage. Ja, wie hast du die rote Karte gegen Jean-Pierre Nsame gesehen und plant ihr irgendwie gegen diesen Entscheid noch vorzugehen, also dass es vielleicht gar keine Sperre gibt oder dann mindestens nur eine Spielsperre? Ich habe die Szene noch nicht gesehen, aber deine zweite Frage sagt mir, dass es wahrscheinlich keine rote Karte war. Ich habe sie noch nicht gesehen. Also er geht ja mit dem Vollsprint auf den Ballträger. Das zeichnet ja auch diese rumänische Mannschaft, diese Cleverness und Erfahrung, im richtigen Moment noch den Ball vorzulegen, zieht das Foul. Ich denke nicht, dass da der Wille war, den Spieler zu verletzen oder explizit überhart einzusteigen. Aber wenn Nsame in dich reinläuft, hat das schon eine andere Wirkung, als wenn es ein anderer Spieler ist. Aber
Ich weiß nicht, das müssen wir dann mit der sportlichen Führung besprechen. Zuerst muss ich wirklich die Bilder auch sehen, um es korrekt zu beurteilen. Bonsoir Jerry. Pour revenir un petit peu sur la globalité du match, est-ce qu'il y avait un petit peu de tension quand même, sachant que c'est un match décisif pour la qualification et plus globalement, est-ce que l'approche est un petit peu différente en Coupe d'Europe dans la tête des joueurs par rapport à ce que la maîtrise que l'équipe dégage en championnat? Oui, il y avait plus de nervosité, mais c'est parce que tu es à la porte de rentrer dans la phase KO et ça augmente la pression. Et quand la pression elle monte, les joueurs sous pression, tu fais plus des erreurs, sauf si tu as pas mal d'expérience, si tu as vécu des situations comme ça. C'est pour ça aujourd'hui on a ressenti un peu le manque de quelques joueurs, pas à cause de la question footballistique, mais plutôt pour l'expérience de savoir gérer mieux les situations. De l'autre côté, je suis content parce qu'on a eu des joueurs comme Mambimbi, Rieder, Burgi, Tseziger, des jeunes joueurs qui ont fait une expérience que peut-être dans 2-3 années, ça va nous aider à affronter ces matchs. Est-ce que c'est que l'expérience qui explique le fait que vous maîtrisiez peut-être un petit peu moins ces rencontres de Coupe d'Europe, ou bien il y a aussi des choses dans le jeu qui font que c'est forcément plus compliqué, peut-être parce que l'adversaire est peut-être d'un niveau plus élevé aussi, ou bien qu'est-ce qui explique ce manque de contrôle que vous avez en championnat? Ce n'était pas chaque match, parce que je pense que des autres matchs, les matchs contre Sofia, on a toujours eu le contrôle. Le match à Cluj, on avait le contrôle aussi. Mais c'est clair que Cluj, c'est une équipe expérimentée. Si tu regardes 10 matchs de Cluj, tu vas jamais avoir l'impression que c'est une équipe qui joue super bien au foot et qui va créer beaucoup de problèmes. Mais tu vois que toutes les équipes qui jouent contre Cluj, ils ont beaucoup de difficultés à jouer. Même la Rome, l'année dernière, la Lazio, Sevilla, toutes les équipes ont des problèmes à jouer. Pourquoi? Ils ont expérience, ils ont physique. On a vu aussi qu'ils ont grinta et caractère. Et c'est difficile à jouer contre ces équipes, même pour l'arbitre. Ich bin zurückgekommen, nein, Mundart lieber. Ich bin zurückgekommen, und zwar jetzt nicht nur heute, sondern auch schon im Hinspiel gegen Cluj. Heute war es vielleicht ein bisschen glücklich mit dem Penalty, aber es ist ja gleich ein Fakt, dass man jetzt zweimal zurückgekommen ist. Das ist schon etwas, was man mitnehmen für die Zukunft, oder? Ja, wie ich anfangs gesagt habe, das ist, muss sagen, das ist eine Charakterleistung, Mentalitätsleistung, die wir oft schon gezeigt haben. Das Bewusstsein, dass wir immer noch mal eine Chance bekommen, dass man sie dann auch so nutzt, wie der Jean-Pierre, die Ruhe mit dem Druck. Das hat er wahrscheinlich vor 3 Jahren auch noch nicht gehabt. Da hat es damals der Guy gemacht, der Waro, oder? Und die Erfahrungen haben natürlich ihm jetzt auch die Sicherheit gegeben, in den 90. die Erfahrung, die ich vorher wo ich gesagt habe, vielleicht uns heute mit dem Lustenberger ein bisschen gefällt hat. Fasnacht und Sierro, wo schon viel mehr Match haben, hat Jean-Pierre die Ruhe behalten am Schluss. Ich habe eigentlich wirklich gar keinen Zweifel gehabt, dass der Penalty reingeht. Und in der Regel haben wir immer 1 oder 2 Torchancen in der letzten Viertelstunde und das Bewusstsein, das hilft einfach. Ja, Jerry, ich wollte niemandem zu nahe treten, aber bei zum Beispiel von Vaduz Lausanne jetzt ein VAR und da in der Europa League, wo viele grosse europäische Mannschaften spielen, wo es um Millionen geht, hat man kein VAR. Heute wären ein paar Goal wahrscheinlich nicht gefallen mit einem VAR. Kannst du das nachvollziehen, dass es keinen hat? Es wird Gründe haben, dass man das noch nicht entschieden hat. Und es hat auch Gründe, dass man das irgendwann dafür entscheidet. Wir haben uns daran gewöhnt, mit dem VAR zu spielen. Und es ist auch für uns tatsächlich immer wieder eine Umstellung. Vor dem Match, wenn du im Match gehst, musst du wieder sagen, hey, es hat kein VAR. Das ändert gleich ein bisschen etwas. Das ändert sicher auch für den Schiedsrichter etwas. Der Schiedsrichter hat den Penalty gepfiffen. Ich weiß nicht, ob der VAR ihn korrigiert hat, ob es so klar gewesen wäre. Aber ich glaube, es gibt ja immer wieder Leute, die dafür und dagegen VAR sind. Aber ich glaube, jetzt nach den Erfahrungen, die wir haben, kann man sagen, der VAR ist etwas Gutes für den Fußball.
Au début de l'interview, vous avez parlé de votre fierté pour l'équipe. À quel point c'est important pour IB d'être en 16e de finale? À quel point ça vous satisfait? Ça nous satisfait beaucoup, très beaucoup, parce qu'on avait dit au commencement du groupe, on a possibilité de passer. C'est un objectif clair qu'on a dit, soit dans le vestiaire, on veut passer le prochain tour, sans désestimer quelqu'un, et réussir contre champion de la Roumanie, Sofia, quand même, avec un groupe que tu ne sais jamais comment, à la fin comme il est. Je suis très content, très fier de passer. C'est important pour nous, dans le plan sportif, aussi pour la Suisse, prendre des points pour le coefficient, aller dans le prochain tour, avoir une nouvelle situation difficile, parce qu'on aura une grande équipe qui vient jouer ici, et ça nous fait grandir, et ça c'est ce qu'on veut. Et tout à la fin aussi, dans une situation de crise financière sans public, ça fait du bien au club de passer le tour, je pense. Le fait de peut-être pouvoir enfin avoir une petite aventure européenne qui continue au printemps, peut-être passer encore des tours, c'est aussi important pour le développement du club. On imagine, sachant que vous dominez le championnat suisse, il manque ce côté européen maintenant. Oui, on est très critique avec nous-mêmes. On avait toujours dit l'année dernière qu'on voulait passer le groupe, on était déçus. Même en Champions League, on n'est pas resté troisième, on était déçus. On veut toujours le maximum. Et aujourd'hui, si on n'aurait pas passé, on serait très très déçus. Parce qu'on a vraiment une grande possibilité dans ce groupe. En voyant les équipes comme on a joué, je pense que vraiment on a eu une grande occasion de passer et on voulait la prendre. Kannst du noch mal sagen, was es auf Mundart halt, was es bedeutet für dich und auch für den Club, dass ihr jetzt die Qualifikation geschafft habt? Ja, wir sind ambitioniert. Wir haben anfangs Gruppenphase gesagt, in dieser Gruppe haben wir berechtigt, die Chance weiterzukommen. Es ist nicht selbstverständlich, aber wir wollen das unbedingt. Gegen Meister aus Rumänien, gegen Sofia, haben wir von Anfang an gesagt, wir wollen die Mannschaften schlagen, wir wollen gegen sie weiterkommen, nach der letztenjährigen Erfahrung. Und das ist sicher sehr positiv, dass wir dem Druck standgehalten haben, dass wir das geschafft haben. Plus natürlich für den Schweizer Fußball die Siege haben können hinholen, die Punkte gibt. Nochmal eine Chance haben, vielleicht in der K.O.-Phase gegen eine grosse Mannschaft auch spielen. Und einfach auch die Erfahrungen, die die Spieler können sammeln können. Jung oder alt, zum besser werden, braucht es so Herausforderungen. Und für die sind wir sehr dankbar. Und ja, in dieser schwierigen finanziellen Situation für alle Mannschaften ist sicher auch sehr positiv, wenn wir erstens mal europäisch dabei sind. Das ist immer wichtig für IB, in einer Gruppenphase zu sein. Plus, wenn man jetzt noch eine Runde weiterkommt, ist es noch ein willkommenes Weihnachtsgeld. Gut, ich glaube, können wir langsam zum Schluss kommen. Merci vielmals. Ich wünsche euch weiterhin einen schönen Abend. Bis bald. Schönen Abend. Merci.